100. Oyentes, a continuación, Hits 100, 100.9 junto con FCCA AW ta presenta un programa informativo hopi valioso pa comunidad. Awe entrevista di dia caminda FCCA ta lanzando un proyecto nobo. Nos ta laga nan mes informa tur cos di esaki djis grato. Prome nos invitadonan, nos ta yama bon bini na Gid, Gidrik Bislek. Bon dia. Bon dia Aldrich, danki pa e espacio. Um, meneer Aldrich a bisa mi nomber ta Gidrich Bislek, mi ta manager kredietverstrekking na FCCA. Ok, bon bini. Y tambe nos tin señor Giovanni Anthony, bo, bo funcion y bon bini. Bon, um, danki pa e oportunidad, Aldrich. Um, bon dia na e radio oyentenan. Mi nomber ta Giovanni Anthony, mi ta director financiero y asuntonan general na FCCA. Ok. Nos tin personanan heavyweight di, no den peso, pero den, den funcion di FCCA cerca nos awe. Y importante pa motibo cu FCCA ta lanzando un campaña nobo. Cua di bosnan ta desea di anuncia esaki? Um, laga mi kuminsá ku ja, FCCA bin ku un tremendo kampaña di hipoteka, kual nos a anunsiá um, djabièrnè siman pasá. E kampaña ta Yabi den bo man. Esaki ta un proyekto úniko ku ta duna binti famia e oportunidat pa bira doño di un kas kompletamente kla pa biba den, um, ku tereno propio i naturalmente ku un hipoteka di FCCA. I um, e binti kasnan ki ta situá den dos bario, um, diesshete rijtjeswoningen na Rooi Bosal i tres alleenstaande woningen na Shaba. Oh, ok. Ke men no ta kasnan den un solo bario, un proyekto di vivienda, sino e ta partí den vários bario. Korektamente. I esei mi ta kere tambe esaki ta un kuminsamentu di um, proyektonan ku FCCA tin na den futuro i nos ta kuminsá den diferente bario, kual den futuro nos lo bai sigui ku um, mas bario tambe. Ja. Promé ku nos bai mas eh, dieper riba e proyekto aki, papiando di mas bario, Kon ta ku FCCA i kuantu proyekto, kuantu aña e kompa e instansia importante aki tin na Aruba ta eksistí ku ta perkurá pa vivienda? Wèl, nos tin 47 aña sirbiendo e komunidat. 47? 47 aña. FCCA ta konosí pa e ta e fundashon ku ta proveé kasnan na e famianan di Aruba. Nos a yuda mas ku 20 mil famia den transkurso di añanan yega na nan kas. Kon nos ta hasi esaki? Nos ta hasi esaki dor meda di nos banko di hipoteka, fekunsamentu, i tambe di nos kasnan sosial ku nos ta traha pa hür. E mekanismo di FCCA ta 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 konsistí di dos aktividat prinsipal ku ta e banko di hipoteka, p'esei nos ta kinanan awe pa lansa e produkto, i e otro ku nos ta mas konosí den merkado di dje ta pa nos kasnan di hür. E manera kon FCCA ta wòrdu finansiá ta e banko di hipoteka ta krea e plaka pa asina FCCA finansiá nos kasnan di hür. I kiko ta e diferensia entre e banko di hipoteka ei i un banko komersial afó ku tambe ta duna hipoteka? Wèl, FCCA e ta un banko di hipoteka ku ta loke nan ta yama spesialisá den hipoteka so. Un banko lokal, loke nan ta yama bankonan komersial, ta duna credit card, current accounts i otro produktonan. Anos ta solamente duna hipoteka i nos tambe alaves ta un broker di seguro. Esei ta e servisionan ku nos ta duna. I e interes? Bo sa, Aldrich, e interes, mi por bisa bo, e ta kompetitivo. FCCA no ta gusta papia di interes, FCCA ta gusta papia loke bo ta saka pa luna pa paga bo kas. Dus inklusi inkluso tur gastonan envolví. Anto mi ta kasi kasi sigur ku FCCA ta hopi kompetitivo kompará ku e otro bankonan o sea mihó ku e otro bankonan. Dus loke mi ta E papiando ta kondishonnan di e finansia. kondishonnan no solamente kuantu bo ta saka for bo sako pa bo kas. Ora bon, ora bo tin un kas no ta e interes so bo ta paga na e banko. Bo tin ku paga bo e seguro, e gastonan, tur e feesnan. Dus esei ta mi por kasi garantisá ku FCC ta un di e mihó preisnan na Aruba pa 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 bo haya un kas via un hipoteka. Esei e diferencia di hipoteca ta e cu bo ta bira dueño di bo mesun cas. E otro banda ta bo ta huur un cas pa FCCA. Esei ta e dos diferencianan di productonan cu nos a. Y con ta ki demanda? Mi ta imagina mi awor aki esaki ta topico di di noticia aki na Aruba e demanda ta ta grandi. Mi ta tin nos ta tin minister Rene Herdé algun siman pasa y obviamente ta bisa mi cuanto e demanda ta na dip. Esei ta pa tereno. Pero esei ka boso tambe ta bosnan ta mire. I sintié tambe. Naturalmente, ultimo lunanan mes nos ta sinti el clientenan cu cada bes ta bini pa pa puntra pa proyecto etcetera. Ayer mes cu cu eigenlijk e e e noticia a bay live di locual cu nos a a cuminsa cu e promocion pa cu e campaña. Nos haña hopi yamada, klientenan ku a bin FCCA, klientenan ku ta yama pa puntra si nan por bin FCCA pa hasi kalkulashon pa wak si nan ta yega na remarke. Anto ya, lokual ku mi kier bisa si ta ku klientenan ku ta interesá den e kampaña aki, e nan por apliká solamente online. Dus e e e aplikashon ta habri djaluna diesshete di ougùstùs pa nuebe or di mainta. Pero ya, naturalmente manera ayera kaba nos por hasi kalkulashon pa klientenan pa pa nan tin e e e e sentí ku nan por yega na remarke pa e pa kumpra un di e kasnan aki. Oke. Kuantu meter kuadrá e kasnan aki ta? Den e kaso na Rooi Bosal nan ta shen ocho vierkante meter, anto bra tres kamber, dos baño. Tres kamber? Dos baño, si. Hopi bon, dos baño, ok. Si, un di e bañonan ta ku dush. Dus e ta e ta manera nan na Hulanda nan ta bisa un baño i mei. Ah, si? Si, dus asina. Ok, ok. Si, dus ta dos. Shaba ta entre 69 metro cuadra te cu 75.5 metro cuadra. Ok. Esakinan ta cas di dos kamber, un baño. Y e tereno? Tereno Ta papia di tereno propio, mi ta ripara. Den e press release mi a weten e palabra tereno propio, ke eigendom di ta keda. Exactamente, si. Tur dos proyecto, dus Rooi Bosal y Shaba, ta eigendomsterreinen. Anto bra na Shaba e terenonan ta entre 378 te ku 388 metro kuadrá i na Rooi Bosal nan ta entre 83 te ku 283 metro kuadrá. Ok. Kiko e prijsnan ta pa e kasnan aki pa nos oyentenan tin un idea? Rooi Bosal ta entre 307 mil te ku 366 mil 800 florin. Anto bra Shaba e ta 311 mil te ku 324 mil florin. Ok, prijsnan tambe ta bon. Prijsnan tambe bon ku awendia no ta haña riba merkado, dus esei ta yeah. tambe ku ta hasi ku FCC a bin ku un tremendo inisiativa tambe pa ku um, ku um, mas persona por yega na remarke pa kumpra un kas, pasobra ultimamente tambe nos ta wak e prijsnan riba merkado ta hopi halto i bo ta wak ku hopi Local no por yega na e prijsnan awendia di e cu e casnan ta wordo bendi. Ok. Kico un persona interesa tin cu haci cua criteria y bay online manera bo a menciona, pero kico mester tin? Ok, bo a bisa den e caso kinan e prome ta cu FCCA ta financia solamente residente. Dus e cliente mester ta un residente di Aruba. E mester prepara su copia di su identidad valido. Sea ta paspoort, cédula of rijbewijs Arubiano. Comprobantenan di entrada, dus si ta cobra pa luna ta e dos ultimo payslipsnan. Si ta pa quincena, cuatro ultimo payslipsnan. Si ta cobra comision, tronk, points of tips, cliente lo mester entrega e seis ultimo payslipsnan. Y si ta cobra semanal, ta e ocho ultimo payslipsnan. I den e kaso aki si e kliente ki ya ban bisa e mester tin tur e dokumentonan aki prepará pa ora ku e aplikashon habri online djaluna diesshete di ougùstùs pa nuebe or di mainta. Ok. Awor e finansiamentu ta full FCCA? Naturalmente, si. E hendenan ki tin ku pone down payment? No. No necesariamente. No necesariamente. No. E condicionnan ta hopi bon, pero boso tin criteria, por ehempel, un hende cu tin un cas caba, dos cas caba, un por bin na remarke pa bin cumpra un cas di FCC. Laat mi bin cumpra un cas mi huur Airbnb. Esey ta un, esey ta un bon pregunta. Um, no, esaki ta, nos ta financia Pa e cliente mester ta su prome cas, naturalmente. Mester ta bo prome cas. Correcto, y tambe mester biba den, y tambe den nos condicionnan ta poni tambe ta cu bo no mag di verhuur e cas. Ja. Dus paso awendia ta bisa wanneer e, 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 e Airbnb nan ta masha conoci y esaki nos no ta permiti. Bon chance, ban cumpra un cas di FCCA. Correctamente. Un par di condicionnan tambe ta cu den e prome dies añanan Si bo ke bende kas, anos ta bai kumpra efe bo bek. Nos tin e promé opshon. Anto e juist esei ta pa yuda pa e e kas keda di di rubianonan mes pa komo nan propio kas i no ke ta wòrdu bendí juist pa Airbnb. Real estate di Canada ke asina. Si, esei ta un parti di e kondishonnan ku nos ta pa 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 yuda e komunidat tambe keda ku nan propio balor, nan assets nan manera nan ta bisa. Si. Hopi bon, hopi bon. Aki rato nos tin preguntanan di komunidat ma wak ku ya nan a kuminsá manda pregunta kaba aki. Stand by, nos ta tuma un break aki rato preguntanan di komunidat. Mi tin algun pregunta ma solamente online un hende por apliká pa e Sí, kasa? solamente online riba nos website www.fcca.com. Ok. Nos ta tuma un break aki rato. Bueno, ya nan a kuminsá drenta kaba 594 2400 puntra aki den nos sekshon awe di entrevista di dia ku FCCA. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Bo ta pasa trabou pa baha peso of mantené bo nivel di suko balansá? Nature's Discount tin e solushon ku bo tin mester. Berberine di Solaray ta un suplemento natural ku ta yuda pa un mihó digestion. Tambe berberine ta boost bo metabolismo, yuda pa baha peso i balansá e nivel di suku. Berberine di marka Solaray ta obtenible na Nature's Discount situá na Sabaneta, Seru Blanco i Palm Beach. Nature's Discount, bo kas di nutrishon ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop i ta kla pa sirbi bo. Bishita Nature's Discount i buska bo Berberine di Solar Ray awe mes. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio i hopi mas, nos tin e tim di trahadónan i plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal i internashonal, adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí Facility Management, Cleaning Supervision, Cleaning Advisor, Konseho pa limpiesa, Quick and Easy Green Cleaning, Pressure Wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina i baño, Sanitizing despues di evento, Deep Cleaning i pa un oferta pa limpiesa na kas. Por yama nos libremente na 588 2070 òf 588 4370. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Continuando cu nos entrevista di dia awe, presenta tambe pa Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo y esun den Calle Emilio Cruz dilanti di Flora cu Price Mart recien renoba. Nos ta hunto awe ku Gidrick Beslik i tambe señor Giovanni Anthony, funshonarionan importante di FCCA pa informá nos tur kos tokante di e proyekto ku nan ta lansando Yabi den bo man, 20 kas ku tereno eigendom. Tremendo. Oke, preguntanan a kuminsá drenta, bosnan por a tende un audio di un señora e ta puntra si un penshonado por bin na remarke. Kua di e kabayeronan ke kontestá esaki? Meneer Beslik? Ja. Pa prome lugar nos financiamento ta bai te cu te cu edad di 65, pero si tin un pensionado ta interesa nos tin cu wak e pen e pen e entrada di pensioen pa wak si e tin e capacidad financiero pa yega na remarke y tambe pa wak tambe si tin seguro di bida si e cliente lo por yega na remarke pa un seguro di bida. Ok. Nos ta bai p'e siguiente pregunta di oyentenan. Bon dia, skucha aki, kuantu aña bo mester ta trahando pa bo edat pa por apliká? Esaki ta e diferensia di FCCA ku bankonan komersial. Pa nos e kliente mester ta den vaste dienst, anto den e kaso aki nan e orenanan nos lo por tuma su entrada kaba pa kalkulashon. E mester tin sinku aña trahando ke koni? No, no. Ok. Otro pregunta, Bon dia, skucha aki e hipotek ta tene un máksimo di kuantu aña? Bon pregunta. FCCA ta duna un hipoteka te ku máksimo di kuarenta aña, pero ta depende di e edat di e kliente, pasobra nos ta bai te ku edat di penshun. Ok. Nos ta bai pa e siguiente pregunta. Aldrich bon dia, tin un mama soltera ku ta biba na un di FCCA i ku esun ku biba den asina Den asina por bin na remarke pa kumpr'é. Ah bon, si tin un mama soltera ta biba den un kas di FCCA, si por bin na remarke pa kumpr'é. Awel e señora ta un empleado di gobièrnu i tin un yu spesial. El a hasi un petishon i nan a nenga e mama, ya ku su salaris ta abou. Kiko esaki ta? Kon, ki kriteria tin pa ku e kaso aki? Den e kaso aki nan, ya, tur persona por bamisa. apliká, pero e ta bai a base di e kapasidat finansiero i tambe naturalmente tambe di un screening positivo. Dus nos tin ku hasi kalkulashon a base di entrada pa wak si un kliente ta yega na remarke pa un hipoteka na FCCA pa ku e proyekto yabi den bo man. E, pero nan ta papia di un kaso aki, boso sa di e kaso aki? No. No? No. Sa di e kaso aki? No tin, ya, ya. Ok, si un empleado di gobierno y tin un yu special el a haci un peticion y nan a neng'e mama ya cu su salaris ta abou ke u kier mende esaki anto? Abo ke men mi ta kere nan ke pero boso no sa di e caso aki? No. Ok, nos ta bay na e siguiente. Tin un oyente cu a manda un pregunta mas trempan y puntra si e casnan aki ta traha di bloki of cua material. E casnan aki ta traha na e manera tradicional Aruba, di Aruba, cu blokinan, si. Ok. I nos ta ta kombersá tambe durante break ku loke ta hasi e preis mas atraktivo ta ku bosonan a disidí pa hasi e tereno mas chikitu. Pasobra hopi bia hende kier kasa na un tereno grandi ku bo ta paga mas pa e tereno ku pa e kas, señor. Sí, nos a hasi e modèl di e kasanan ta basá riba rijtjeshuizen, manera style di Hulanda. Unda ku bo tin e terenonan ta hopi mas smal, bo tin un tereno patras i dilanti. Anto kiko esei ta hasi ta ku bo ta bai paga ménos plaka pa e tereno, anto ora bo ta asina bo ta baha e preis di e kasnan tambe i tambe e ora bo ta subi e chèns ku un hende por finansiá un kas tambe, pasobra bo mester tin ménos entrada e ora pa finansiá. Anto p'esei nos preisnan ta asina atraktivo tambe manera den e kampaña aki. I e pensamentu di FCCA ta tambe ku esaki ta e futuro. Ku Aruba tin ku bai den djele pasobra promé nan nos a traha kas manera nan ta yama alleenstaande huizennan ku tereno rònt di dje pero ya kaba na e terenonan ta bira nos skars na Aruba anto esaki ta un metodo promé ku nos bai den halto pa nos por hasi mas uso efisiente di nos terenonan na Aruba pa akomodá mas hende riba firkante meter di tereno i hasi e kas tambe mas affordable loke hopi hende ta lubidá ta ora bo traha un kas e mantenshon tambe ta bai kosta bo den futuro. Dus esaki ta un manera tambe mas fácil pa mantené un kas den futuro. I i FCA ta kere fervientemente esaki ta e manera, e transishon promé ku nos bai den torennan haltu. Ya. Bo por hinka e outo paden si? Loke e biaha aki ta, Gidri korigí mi si mi ta robes, dilanti bo kas bo ta para bo outo. Dus bo sa bo ta manera style di merka tambe bo ta subi bo oprit manera nan ta yama, bo ta para bo outo dilanti bo kas. Ok. Ke ben e e tereno ta chikito pero bo bo hinka bo outo paden pero e ta traha na un manera ku bo por. Bo por yega subi para bo outo dilanti bo kas. Ok. Si. Manera Hulanda tambe ta asina hopi hopi kaminda si. Ok. Nos ta bai na otro pregunta. Oh, esaki ta un pregunta un tiki largo. Ah no, esei ta di ayera. Bon dia. No menshoná interes ta pasobra ku ta hasi kambio ku e interes mas probecho di dje pregunta pa por kumpre kas cash dus no bai hipoteek. Den kaso ki nan nan e interes na FCCA naturalmente un interes atraktivo i e interes ta fiho. Dus e no tin Fixed rate, ja. E ta un fixed rate korektamente pa pa full e e e doorlooptijd di e hipoteka. I tambe kua ta e otro pregunta? Sorry. Si por kumpr'é, mi ta imaginá mi pregunta Cash, pa bo por kumpr'é kas cash, dus no bai hipoteek. No, esei no ta posibel. Mester ta finansiamentu via di FCCA. Naturalmente si, si e kliente tin un down payment, esei lo por ta posibel, pero kompletamente cash nos no ta permití. Ok. Nos a kontestá kaba e oyente ku a puntra tokante di kas di blòki, si e ta di blòki. Bon dia, e hipotek ten un máksimo di kuantu aña? Manera mi a kontestá anterior, e ten ku máksimo di kuarenta aña nos ta tuma un hipoteka, pero ta dependé di e edat di e kliente. Ok. Bon dia, bon programa. Via FCCA seguro ta inkluí kaba den e finansiamentu? Sí, nos tin e seguronan, seguro di bida i seguro di kandela. Ta inkluí den e pago mensual, sí. Ok. Aki nan un persona ta bisa, Bon dia Aldrich, ke men e kasnan aki no tin kurá? Bon pregunta. E kasnan aki eigenlijk no ta bin ku kurá ni ku ni kushina. Dus nan ta bin kompletamente kla, pero den e kaso si e kliente tin e kapasidat finansiero pa hinka den su finansiamentu un kushina òf kurá, nos ta hink'el den e finansiamentu tambe. Ah, kon bin e kasnan no tin un kushina? Pasobra mi ta kere tambe den pasado tambe nos a haña Reclamo di clientenan cu no ta gusta e cushina. Anto no, nos mes na FCCA nos tin tres examplesnan di cushina cu clientenan por bay escoge na cushina Ah, di nan deseo. Ok, laat mi puntra miho. E cas tin espacio pa e cushina? Si. Sigur cu si. Si, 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 si. E tin E, e espacio. aanrecht que esey, oh, esey ta normal, ja. Ok. Correcto. Si, si, si. Esey sigur cu tin espacio. Ok, ok. Ok, nos ta ey, nos ta ey. Ok, bon dia Aldrich, danki pa e espacio. FCCA ta keda hasi mantenshon di e kas parti pafó? No, esaki ta e responsabilidat di e kliente mes, no, pa pa por hasi mantenshon di su propiedat. Ok, ke men e kas una bes ta bira di bo, abo ta responsabel pa hasi e mantenshon. Naturalmente. E ta diferente ku otro proyektonan di boso kaminda FCCA si tin ku hasi mantenshon? Sí, esei ta e dos diferencia di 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 actividadnan cu FCCA tin. Esaki bo ta bira doño di bo cas, dus tur gasto ta cay despues pa abo pa mantene. E otro banda FCCA ta prove ta duna tambe casanan na huur. Anto e casanan di huur nos ta nos ta mantene pasobra e cas ta den propiedad di FCCA. Ok. Sí. Ok, nos tin un pregunta aki. Tin pregunta ku no ta spesífiko riba e e lansamento e kampaña. Mi ta purba di evitá nan, pero tin algun ku boso ta mind? Algun di nan? Ok. Pregunta na FCCA, pakiko su kasnan ku ta situá na Madiki Kavel, ami personalmente no ta konsiderá kas ta kosta asina tanto na final di bo hipotek bo a paga 4% i mei di balor di e kas BV, un kas di UN. Bolo, esei si mi no ta komprondé. Loke mi sa ta na Madiki Kavel nos ta tin kasnan di huur ainda y tambe ta tin casnan cu a worde bendi den pasado. Pero e pregunta specifico mi no ta comprende pa mi por conteste. Ja. E ta bisa baño, cushina, cushina, un sala, un kamber di cual e ta wordo parti den dos cu un kashi di paña. Aldrek e casnan aki nan muraya ta di tres duim. E sistema aki a cambia, FCCA no ta traha e tiponan aki mas? No, no, FCCA, e sistema nobonan aki ta wòrdu traha kompletamente otro. Ya kaba ora bo ta bai dos piso ta blòki ocho bo ta usa, dus e ta tradishonel bou manera aki den kabesa. Dus e ta ful otro sistema i e kasa na Shaba ku ta alleenstaande ta blòkinan di seis ta wòrdu usa. Oké. Sí. Mi ta pidi oyentenan pa lansa e preguntanan mas ariba e kampaña ku ta lansando i mi mes ke bai un rato ariba pregunta di e kampaña. Awor i bosnan a ripit a informá ku e kas ban pone no ta bin ku aanrecht. Ku kiko si ex e kas ta bini ora ku un hende paga entre treshen, pasobra e prijs ta hopi bon, kiko kiko tur ta inkluí den e kas? Eindelijk bo bisa tur kos. Dus e kas ta bin betegeld ku su lusnan. Nes pa koriente. Nes pa koriente, baño, toilet. Airco sistema, buraco pa pone. Ah, hoy dia ta djis split unit. Aansluiting di un dies ku dos binti. Dus e ta bin completamente eigenlijk kla pa biba den. Ya. Kua ta e barionan pa menshoná i si e proyektonan ki ora bo yega kumpra e kas e ta den un bario kaminda ta tereno habrí òf ta barionan ya desaroyá? No, tur dos bario, Rooi Bosal i Shaba, ta barionan ku nos a verkavel den pasado i bende plotsnan, dus nos a bende terenonan ku ta kasi ful konstruí. Na Shaba a resta tres pida plot ku nos ta bezig ta komplementá e bario awor aki i na Rooi Bosal ta apenas un par di aña pasá ku nos a kaba di bende tur e plotsnan, un bario relativamente, kon bo ta bisa, yòn. Relativamente nobo, anto cu masha bunita bario mes mi ta hayele cu hopi bunita cas. Dus e ta un Na bario Rooi nobo. Bosal, Na si. Rooi Bosal, si. Ok. Anto einanan nos a a e resta e pida tereno cu nos a pone diesshete units na riba djele awor aki. Tremendo. Y e Si. otro ta den cua bario? Shaba. Esey ta na Shaba. Noord. E ta Noord. keda, bo sa, e ta keda patras di Wari Polis, bo ta drenta efe Matadera. Bo ta drenta e bario bai aden, kore bai aden bo ta yeg'é, anto e ta nèt patras di warda di polis di di Shaba. Ya, hopi tera fértil einan e kas, e teranan ta, tera ta bruin di bandanan. Sí, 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 e nan ta, bo ta hopi mati nim bo ta wak ta krese bai Sí, haltu, sí, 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 sí. Mucha, mucha malanta na, na den e área aki. Mi mayornan ta ta biba un tempo, promé ku nos a muda na vários parti Aruba, pero pero pa einan Matadera, Noord, mi ta kòrda ainda e e tera ta kòrá, bruin, bunita i naturalesa. Dushi bario, hopi kas a bin nobo einan, hopi bario nobo i kasnan bunita tambe, manera bo ta menshoná. Ok, nos tin un audio ku a drenta, mi tin ku bai skuch'é. Un otro pregunta, Aldrich bon dia, e kasnan aki ta bon isolá dor ku nan ta serka di otro? Manera Giovanni a kaba di informá awor i tambe ta ku e e kasnan na Rooi Bosal ta wòrdu traha ku blòki ocho, dus esei tambe ta ya. Debidamente. Debidamente e isolashon Bon isolá, tambe korektamente. Ok, wel un di manera vamos scucha ki. Aldrich bon dia, danki pa e spacio. Over di cas nobonan di FCCA di nan campaña. Aldrich, nan tin potret online of riba Facebook cu nos por wak con nan ta ziet eruit ongeveer? Danki Aldrich. Ja. Bon pregunta. Si e personanan cu ta interesa por subi nos website www.fcca.com. Nan por klik riba e menu Yabi den bo man. Anto bra einana nan lo haña informashon di tur e binti kasnan aki. I si nan klik riba kada uno nan ta haña e aantal vierkante meters di e propiedat, aantal vierkante meter di e tereno, kuantu kamber, baño, dus tur informashon ya kaba ta riba nos website i tambe e kondishonnan pa ku e kampaña yabi den bo man. Dus nan por subi nos website, mi ta bisa un biaha mas, www.fcca.com. Ok. Ke men, loke mi ta wak aki ta ku bo ta parker bo auto riba bo tereno si. No, ku bo ta parker riba acera. Ah, ya, ya, ya. Si, si, oprit, no? Bo ta subi tren pasa. Si, estilo americano. Ya, ya, estilo kasnan, ya. Ma bo di na Hulanda tambe, ok. Tin dos piso tambe. Esaki ta dos pisonan. Nan ta, nan ta, nan ta dos piso. Anto bra nan ta riba tereno, bo ta wak e tereno riba shen shete firkante meter. Anto e ta dos, dos piso, dos baño, un y mitad baño, tres kamber. I e kas mes ta 122 vierkante meter. Ok, esaki ta ta Rooi Bosal. Esaki ta Rooi Bosal. Rooi Bosal ta manera un compleho manera mi a splika e rijtjeshuizennan. Anto esun na Shaba ta alleenstaand. Ja, anto bo ta mira dos lugar para auto tambe? Si, bo por. Abo ta disidi kon bo ta. Abo ta disidi kon bo ta komparti el, ja. Kon bo ta hasi por dilanti. Si bo ta plant'é, si bo ta koper kinana ilustrativamente nos a pone un par di mata kon bo por hasi el. Entonces kada kas tin su. Tin su, sin, tin. Bo por disidí kon ki koló pa fèrfe òf e ta disidí No, kaba? esei ta uniform. E ta uniform E ta e bien kas, uniform ok. den e koopakte tur kos. Esei Manera ta un bario residensial bo ta Residencial biba bo ta ku tin su Esei ta reglanan. exterior. Paden si naturalmente kliente si por disidí ki ta su Ja. deseo di kolor pa. Awendia ta na moda fura un muraya tambe ku piedra Ku òf piedra, ku ku tur palo. E tambe tin ku su Awendia. detayesnan, no? E bo ta wak e design tin su detayesnan pa sak'el tambe. Un koló, ok, Dus, netjes. e no E ta un kolónan kas ta koló mahos. moderno tambe, koló Sí. manera no ta blanko, esaki ta manera un krèm asina i un un shinishi ku ta tira pa pa un tiki lichtbruin, ya. Ke oyente ta puntrando si e por wak nan, ta na unda Sigur, nan ta no? wak nan? E bo tin ku bai na website di FCCA? Sí, bo ta bai na website di FCCA, bo ta primi Yabi den bo man, e tab, anto Ah, einan ya. bo ta haya tur e informashon i bo ta wak tambe tin un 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 na mi wak ki bona, bo ta wak tambe tin un kaminda e countdown pa dia diesshete nuebor. Bo ta wak tambe ku kuantu minu kuantu dia kuantu minüt falta. Oh ya. E aplikashon habri. Ok, sey ta bai di djaluna bo? No, djaluna diesshete di ougùstus. Dja diesshete di ougùstus. Tin un oyente ta puntra si bo tin dos òf tres outo. Bo mester un otro kas. Bo mester bai den otro kas. Tin un oyente ta puntra aki, ma wak e mas trempan e tantísimo skucha kinan ka drenta. Ok, el a bin, mi ta kòrda, na e wak si ta persona ki el a puntra, ah, te aki. Aldrich e proyecto aki ta netamente pa Arubiano of pa estranhero? Mi a comprende cu bo ke men bo mester ta radica na Aruba. Residente di Aruba. Dus Residente nos di ta solamente financia residente Gente di di Aruba. Aruba. Bo por ta un hende di afo trahando na Aruba y cu ta residencia na Aruba. Si. Esey Si. ta, Tambe por, ok. corecto. Ok. Ok, ultimo pregunta, nos ta bay caba aki Abney Aldrich. Si FCCA mester mas tereno eigendom pa sigui construi mas cas, por comunica cu mi? Danki. Oh, tin, tin tene. Hasta esey bo sa awe. Hasta esey no sa haya wey. Ja, tin hende cu tereno. Tremendo. Ey, tremendo. Mi lo haci esey. Nos lo pasa e, e WhatsApp pa e, ter, e oyente. Hopi great. Wel, e tabata un nice programa, Giovanni Anthony y tambe Gidrick Bislick. Algo mas cu mi no a puntra y oyentenan no a puntra cu bosonan ke bisa? No, mi ta kere por ultimo locual cu mi kier a bisa ta cu pa pa esnan cu ta interesa pa cumpra nan prome cas cu FCCA, cu FCCA bin cu un tremendo campaña di hipoteca yabi den bo man. Anto esaki ta duna binti famia e oportunidat pa bira dueño di un kas kompletamente kla pa biba den, ku tereno propio i ya naturalmente un hipoteka di FCCA. Manera nos a bisa kaba chèk e kasnan nan informashon riba nos wèpsait www.fcca.com. Tene na kuenta ku e e aplikashon lo habri djaluna diesshete di ougùstus pa nuebe or di mainta. Prepará boso dokumentonan pasobra bo tin ku bai upload e dokumentonan. I tambe mi kier a bolbe enfatisá ku e binti kasnan aki ta un komienso di diferente proyekto ku FCCA lo bin kuné den futuro. I tambe asina gradisí Aldrich tambe e oportunidat ku nos a risibí pa e entrevista aki awe mainda. Ta mas ku bon bini duna informashon. Mi ta kere señora tambe sinti inspirá. Hecho ta ku nos mester bon notisia na Aruba, mas bon notisia. I bo ta wak e señora ku a ofresé boso e tereno aki, e tambe sintié inspirá ku. Nos tin instancianan cu ta haci e tipo di proyectonan aki y bo sa, por ehempel e señor aki su tereno lo haya extra balor, e no ta bende, e ta bende util pa un meta hopi util, noble pa comunidad, pa duna mas hende oportunidad pa tin nan propio cas y riba un tereno propio. Tremendo. Ok, meneer Giovanni, algo mas? Bon, gradiciendo pa e oportunidad y tambe Kumprando un kas di FCC asina aki indirektamente bo ta yudando tambe un otro famia haya oportunidat di haya un kas di hür. Pasobra ku e e kompra ku e ganashi ku nos ta hasiendo kinan di hipoteka tur eseinan ta bai bèk den e e komunidat. Dus anos no tin ganashi, nos no ta loke nan ta yama na hulandes nos no ta oogtwinst. Loke nos ta hasi ta nos ta invertí nos ganashi bèk den kasnan di hür pa e Pa komunidat. tene hür na abou. Pa tene hür na abou i pa por sigui traha hür. Pasobra por ta nos tin ku hasi un otro programa, pero SCA tambe ta bezig ku bankonan lokal i fundashonnan ku ta finansiá nos pa bai traha den korto tempu, den tres, kuatro aña, 500 kas èkstra pa hür. Pero por ta esei ta un otro programa nos tin ku bin ku nel. Masha bon. Ja. All right. Caballeros, masha masha danki mensen, tanto señor Beslik como tambe señor Giovanni Anthony. Tabata nos programa especial ku FCCA pa awe lanzando e campaña Yabi den bo man.